Когда мы говорим о чувашском народе, неразрывно перед нами вырастает эпохальная личность Михаила Юхмы, народного писателя Чувашии, академика, суть которого многие десятилетия сводилась к тому, донести до своего народа историографическом, художественном описании всех царей и вождей, предводителей болгар-чувашского народа. Таким образом, он остается единственным исследователем для чувашского мира, который на протяжении долгих лет трудился на ниве просвещения чувашского народа. И мы сегодня вправе говорить о наследии Юхмы. Вот оно, наследие Юхмы. Почему же эти книги годами лежат заваленные на полках, на полу, в забвении? Книги эти предназначены для народа. Эти знания – это достижение нации. Эти книги должны быть в школьных библиотеках, в программе обучения школьников. Это история нашего народа. От имени нашей общественности, творческой интеллигенции и правом служении своему народу я обращаюсь к главе Чувашской Республики. Уважаемый Олег Алексеевич Николаев, писатель работает на ниве просвещения народа, и каждая книга должна приносить знания будущим поколениям нашего народа. Я надеюсь, вы услышите меня, Олега Самана и Михаила Юхму, и внесете осознание работникам Министерства образования и культуры. Спасибо. Чеченская война тет. Хамӑр пата та илмерӗҫ тет, Нижний Новгорода, ҫавӑнпа кунта илтӗм тет. Вара илес тетӗп, илтӗҫ-ха тет, пӗтӗм ҫырашне илтӗҫ тет. Вара те кунта эсӗр чӑвашсем ҫине ҫырни ҫук тет. Вӑл тет, пӗтӗмӗшле кӗнеке тет. Вот ҫав кӗнекене илеҫҫӗ, пӗтӗмӗшле кӗнеке чӑвашсем ҫине ҫырман. Хамӑр чӑвашсем ҫине ҫырнӑ кӗнекесене культура министерстви илмест. Илекеннен те Ильина хушаматлӑ унта пӗр Туркаҫарта та лайӑх мар этем, лайӑх мар этем. Писательсене вилсе кайса юратмасть чӑваш писателӗсене. Медале ҫумаллине эскизе мансан кай. Михаил Иванович, папку опусти. Покажи медаль. Да, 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 да. Тогда юрӑсем, ман юрӑсем ҫакӑнта. Интервью. Тӗлӗнмелле чаплӑ сарпуҫӗ, поэт тата тӗлӗнмелле этем вӑл пирӗн чӑваш халӑхӗн юлашки пилӗкҫул чи чаплӑ ҫын, мухтава тивӗҫлӗ ҫын вӑл. Пойду. Йывӑр пойду. Йывӑр ӑна ҫырмамӑшне питӗ кӑткӑс вӑхӑт вӑл панарасем восстание кунта пӗтӗмпе ӑнлантарас пулать. Чӑвашсем казак пулса ҫӳрени ҫинчен те ӑнлантарас пулать. Паян кунта ҫавна хӑш-пӗрисем ӑнланасшӑн мар-ха. Казак тенӗ сӑмах чӑваш сӑмахӗ. Ҫавна пинте ултсӑр сакӑрвуннӑмӗш ҫулта ҫырнӑ кӗнекере те ӑнлантарнӑ ҫапла. Ҫав япаласем пӗтӗмпе. Унсӑр пуҫне кайран эп тепӗр кӗнеке ҫырасшӑн. Сӗрпе тӳпе чуптунӑ каҫ ятлӑ фантазиллӗ роман. Ҫав вӑхӑтра тата тепӗр пысӑк ӗмӗт ман пуҫра тахҫантанпа. Вот Атӑлҫи пӑлхарсем мӗншӗн ҫак тискер монголсен, монголсене ҫӗнтерейменнине ӑнлантарса парас килет. Мӗн пирки пулса пынӑ, мӗнле, мӗн чӑрмантарнӑ, мӗнле инкек пулнӑ, ҫавна пӗтӗмпе ӑнлантарса ман ҫав тери хӑйне евӗрлӗ тӗпчевҫе ҫырас килет-ха. Мӗн вӑл тутар сӑмах, унта та ӑнлантарса парап. Пӗтӗмпе выртман тӗпчев, ҫав тӗпчевсем пур. Унта калас пулать пинте 242 ҫулхи питӗ ылтӑн ту патӗнчи ҫапӑҫусенчен кирлӗрех калас пулать. Хӑш-пӗр тӗпчевсем ҫыраҫҫӗ унта, вырӑс ҫарӗсемпе монгол ҫарӗсем ҫапӑҫнисем унта. Апла пулман вӑл унта Атӑлҫи пӑлхарсемпе монгол ҫарӗсем ҫапӑҫнӑ. Пӗтӗмпе ӑна ӑнлантараҫҫӗ историксем, чӑн-чӑн историксем ҫавӑн пирки тӗплӗн ҫырса кӑтартасшӑн. Вот пирӗн тепӗр чаплӑ паттӑр пур, Ермак паттӑр. Ҫавӑн ҫинчен вот пӗлес килет, сирӗн кӑҫал кӗнеке те тухрӗ, кӗнеке пӗлтерех. Ермак вӑл вырӑс тесе калаҫҫӗ, айккаран килнӗ Донской казак тесе. Ун ҫинчен мӗн каласшӑн, Михаил Эсӗр тӗпчесе пӗлнӗ, вӑл чӑваш пулнӑ. Ӗнтӗ вӑл чӑваш пулни паллӑ ӗнтӗ, унӑн тӗп вырӑнӗ ӑҫта пулни Ермак ялӗ, Муркаш районӗнче пӗтӗмпе вӑл пӗтӗмпе ҫирӗплетекен документсен ҫавсене курмӑш пуласси мана ҫав тӗлӗнтерет хӑш-пӗр историксем. Мӗнле-ха вӗсем ҫав чӑн-чӑн пулнине курмасӑр ӳссе каймалла. Ермак ҫинчен ӗнтӗ кӗнеке кӑлартӑм, мӗн те пулин тата ҫырса кӑтартаяп-и, ҫук-и. Ермак пирӗн чӑвашсем мухтанмалли паттӑрсенчен пӗри вӑл. Паттӑртан паттӑр этем. Тӗрӗссипе каласассӑн, авалхи историксем те 18-мӗш, 19-мӗш ӗмӗрсенче пурӑннӑ вырӑс историкӗсем те ниҫта та Ермак вырӑс пулнине ҫырмаҫҫӗ. Ермак Донской казак пулнине те ҫырмаҫҫӗ. Пур ҫӗрте те родом неизвестный тенӗ сӑмах. Вот мӗн чӑваш каласшӑн мар пулин те пӗлсессӗн те пур ҫӗрте те вӑл ӑҫтан иккенне тӗплӗн каламасӑр иртсе каяҫҫӗ. Унтан вара Ермак пирки ҫырнине ҫавна шута хурас пулать. Ермак Ҫӗпӗре сӗнсе илет те, мӗн, тӳрех калӑпӑр, Мускав валли сӗнсе илет-и. Унтан вара хӑш-пӗр вырӑс историкӗсемех мӗн ҫыраҫҫӗ. Ермакӑн ҫавӑнта Ҫӗпӗре Кутшума сӗнтерсе ҫавӑнта Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхне ҫӗнӗрен чӗртсе ярас шухӑш та пулнӑ пуль тесе ҫыраҫҫӗ. Ҫав шухӑша ман аталантарас килет. Тепӗр вопрос, Михаил Николаевич. Вот юлашки вӑхӑтра вот Олег Самана тӑрӑшнипе, эсӗр тӑрӑшнипе ҫавӑн пек Виктор Вацлавнов кӗнекисенче тухрӗ пысӑк роман. Унта пирӗн маршалсенчен пӗри Александр Ильич Егоров. Егоров Бузулукский район, Оренбургская область районӗнче ҫуралса тесе ҫырнӑ Виктор Отставнов мӗн писатель. Ҫав маршал Егоров ҫинчен мӗн каласшӑн эсӗ? Чӑваш? Ӑна вӑл чӑваш пулнине питӗ лайӑх ӗненетӗп. Ун ҫинчен тӗплӗнрех ҫырса кӑтартас пулать чӑнласа та. Вӑл пирӗн чӑваш халӑхӗн мухтавлӑ ывӑлӗсенчен пӗри. Ун пек тӗслӗхсем нумай. Ҫав ҫырса кӑтартман, калӑпӑр, пирӗн чаплӑ ҫынсем ҫинчен тата малалла ҫырса кӑтартас пулать чӑнласа та. Халӗ мӗн чӑвашсенчен, пӑлхар чӑвашсенчен тухнӑ паллӑ вырӑс чӗлхисем кӗнеке хатӗрлерӗм. Питӗ хӑйне евӗрлӗ кӗнеке пулчӗ. Унта икҫӗре яхӑн хушамат пулать. Унта эп ҫак Егорова та кӗртетӗп. Егоров хушамат мӗнле пулни ҫинчен те ӑна Аксаков финанс пулӑшать тесе сӑмах пачӗ те-ха ӗнтӗ, питӗ шанатӑп. Хӑй ҫинчен те ҫырса кӑтартнӑ унта вӑл кӗнекере. Ҫавӑн пек пирӗн паян куна ҫитсе хамӑр чӑвашсене тухнӑ чаплӑ ҫынсем ҫинчен каламанни тата та пур-ха. Ҫав сӗнек пирӗн калас пулать, ҫавӑн пек Егоров пек маршал пулнӑ тӗлӗнмелле япала вӗт вӑл, ҫавсемпе пирӗн мухтанас пулать. Вӗсем ҫинчен чаплӑран чаплӑ япаласем пирӗн ҫырса пӗтӗм тӗнчене кӑтартас пулать. Тавтапуҫ, Михаил Николаевич. Ну, хам енчен калап, маршал Егоров пирки кино кӑлартӑм пӗр сехет патнелле. Ун пурнӑҫӗ мӗнле пуҫланнӑ, ӑҫта вӗренсе тухнӑ, пӗтӗмпех мӗнле училище и так далее. И совет влаҫӗ ҫакӑнти становлени тенӗ тепринче. Ҫавӑн чухне ӑҫта мӗнле команда тунӑ, ҫавсем пӗтӗмпех кӑтартса эп Питӗ кирлӗ тухрӗ ҫав кино. Ҫак енӗпе вот питӗ хӑйне евӗрлӗ пӗр самантсене калас килет. Шел премии парсассӑн Мускавран ӗнтӗ эпир мӗн манпа пӗрле тепӗр икӗ ҫынна панӑччӗ. Кайран пире кашни валли унта Мускавран ӗнтӗ питӗ ятлӑ-сумлӑ ҫынсем пуҫтарӑннӑ, писательсем, журналистсем, обществӑлла деятельсем. Кашнине уйрӑм пӳлӗме ӗнтӗ сӗтел тулли апат-ҫимӗҫ лартса ӗнтӗ кайрӑмӑр. Мана панӑ пӳлӗме пӗр пӗр миҫе ӗнтӗ 20 яхӑн ҫын кайнӑ ӗнтӗ. Сӗтел хушшине лартӑмӑр та хайхи калаҫса каятпӑр ӗнтӗ. хӑш-пӗрисене палламастӑп та, пач палламастӑп ӗнтӗ, паллаштарать, ертсе пыраканӗ паллаштарать ӗнтӗ. Пӗри калать, ман анне чӑваш тет. Тепри калать, ман атте чӑваш тет. Хайхи манпа пӗрле пынӑ ҫынсенчен, ҫак пӗр 20 ҫынран, пӗр 17-18-шӗ тымарӗ чӑваш. Тӗлӗнсе кайрӑм. Эпир чӑнласа та хамӑрӑн тымарсене ҫавӑн пек самантра кӑна чаплӑ, калӑпӑр, палӑрмалли самантра кӑна ӑнланса илетпӗр пулмалла. Аха. Кайран кай тӗлӗнсе вара ма халиччен каламан. Но сӑлтаву пулман тесе халь мухтанмалли кун чӑваш писателӗ Шолохов премине илнӗ. Вот ҫавӑн пек тӗлӗнсе кайрӑм. Вот чӑнласа та эпир йышлӑ халӑх. Эпир питӗ сумлӑ халӑх. Ҫавӑнпа хамӑр халӑхӑн чаплӑ ҫыннисене пирӗн манмалла мар, хамӑр халӑх историйӗпе пирӗн вот мухтанмалла тесе ӑна пайланмалла тесе каламас, мухтанмалла. Мухтанмалла сӑмах вӑл пач урӑхла ӑнлану. Савӑнмалла, савӑнса мухтанмалла. Михаил Николаевич, эпӗ телевизорпа хам илтрӗм академик Капица лауреат Нобелевской премии, тоже сказал, и в интернете есть, говорит, мои корни тоже имеют чувашские. И один из первых героев Советского Союза, Валентина Гризодубова, была же Роскова Замбазом Она тоже призналась, я тоже корнями из чувашей. Вот она ничто да калаҫмастпӑр, но сейчас вот халӑх патне ҫитермелле. Попал, мӗнле, Нобелевский лауреатсем да пур. Вот халь вот Маршал вот Егоров халӑх патне ҫитерсе. Эпир ҫампа вот краеведсем Юхмамши Вовчук, писательсем пирӗн ӗҫ, пирӗн ӗлӗкхи авалхи история Михаил Николаевич, эсӗр тапӑрса янӑ, мунта пин-пин ҫын тенӗ пек эсӗр халӑх патне ҫитернӗ Хусанов кӗнекисем урлӑ. И тата Михаил Николаевича пулӑшас пулать. Паян Александр калаҫтӑмӑр-ха. Александр ятарласа кӗнекесем вырнаҫтарса хунӑ пӳлӗмсене кӗрсе ӳкерчӗ. Ҫавӑн пек ҫавсем ҫине ҫырнӑ кӗнекесем выртаҫҫӗ. Ҫав кӗнекесене халӑх патне ҫитереҫҫӗ. Мӗншӗн культура министерстви, сутӑш министерстви ҫав кӗнекесене халӑх патне ҫитерес тесе тӑрӑшмасть. Таҫтан ютран килнӗ кӗнекесене илеҫҫӗ. Пиншер-пиншер тенкӗ илсе шкулсене валеҫеҫҫӗ. Хамӑр чӑваш халӑх историйӗ ҫинчен, историпе ҫыхӑннӑ хамӑрӑн чаплӑ ҫынсем ҫине ҫырнӑ кӗнекесене ҫук, вырттарас. Мӗншӗн ҫапла? Эп ӑна ӑнланма пултараймастӑп. Самик, я Пуҫлӑхсене, чиновниксене. Ну, куна ку ыйтӑва кӑларап. Савмалла, Михаил Николаевич, юлташсем, савмалли да макӑрмалла. Литературные газеты, Михаил Николаевич, пӗлтӗр хупӑнчӗ вӗт. Пирӗн писательсен Мускавра тухса тӑнӑ, вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче те тухса тӑнӑ вӑл хаҫат. Газета, литературная газета хупса хучӗҫ. Михаил Николаевич, вырӑс халӑхне и русская литература, чӑвашсен литература, чӑвашсен те ӗнтӗ кирлӗ мар. Тих-тих-тих. Съемки идет. Имен, мӗншӗн Михаил Николаевич, мӗнле вӑхӑтра пурӑнатпӑр? Ӗлӗк ҫам пек пулман, ведь социализм вӑхӑтӗнче коммунистсем вӑрҫӑ. Мӗнле самана халь тапранчӗ. Литература газета хупни, сирӗн каждый уйӑхне илсе епле вулатӑнччӗ, халь все, история. Ну, чӑвашсен тоже ӗнтӗ Тӑван Атӑл хупӑнчӗ. Ялав хаҫачӗ хупӑн, журналӗ хупӑн. Пӗртен-пӗр журнал пурри ҫакӑн пек йышлӑ халӑх валли, пӗртен-пӗр литература журналӗ хӑварни вӑл ҫав тери халӑха мӑшкӑлать. Пӗртен-пӗр япала пулса вӑл нихӑҫан та аталанма пултараймасть. Вӑл хӑйне евӗрлӗ конкуренци пулма икӗ журналтан кая мар пулмалла. Виҫӗ журнал пулсан тата лайӑх вӑл. Ҫав япаласем ҫук. Тӗлне пӗр халӑхӑн та тутарсен те, пушкӑртсен те, мӗнсен те, сармӑссен те темиҫе журнал. Пирӗн кӑна пӗртен-пӗр журнал Тӑван Атӑл. Кӗрсе ларать пӗр-пӗр хуҫа калӑпӑр. Пӗр майлӑ кӑна пичетлет, а вӑл литература вӑл тӗрлӗ шухӑш аталантарса кӑна чун-чӗре литература аталанма пултарать. Каҫарӑр та, вот Вот ҫак кӗнекесене калӑпӑр. Мӗнле халӑх патне ҫитермелле мар-ха? Тӗлӗнмелле Древний чуваш, кашни чӑваш килӗнче пулмалла. Древний чувашский божьи герои, хамӑр мифологи, турӑсем ҫинчен унта вара историллӗ романсем пирӗн чаплӑ ҫынсем ҫинчен. Чӑвашла та, вырӑсла та пур. Константин Иванов ҫине ҫырнӑ роман та, Ҫеҫпӗл ҫине ҫырнӑ роман та выртать. Шупашкар ҫинчен Нимена Улистович Шӑпӑрсарӗ выртать. Чӑваш халӑх юмахӗсем, красавица та ку Михаил Николаевич, у меня еще сказал, за державу мне стыдно и обидно. Видишь, что-то ҫӳле ларакансам Сывӑ вулатӑр, да? Пулса ҫитнӗ боец вӑл. Типа. Москва халях мар сейчас. Следующий раз. Хӑйне хӑй тухни. Сейчас очки Хамза очки мобилизм хварны. Вот, смотри. Михаил Николаевич Юхма, Юхма, Юхмана сакӑрӑн ҫул тултарнӑ ятпа. Урхамахсем тӑраҫ тапӑртатса, тесе юрлатчӗ Виталий Гордеев. Мӗн чухлӗ чӑвашла капӑрлатса сӑмахӗсем сасси чӗрере. Ку юрӑна мӑкпа итлеттӗм. Тӑван ҫӗршывшӑн Тӑван ҫӗршывран Тӑван ҫӗршывран инҫетрех хӗсмете хӗсметре тӑнӑ чух тӑнӑ чух темалли. Хӗсмет арми хӗсметре чухне мар, хӗсметре тӑнӑ чух ҫам пек вырӑнлӑрах пуль. Кашни ялта урампа иртеттӗм Николай Михайловичпа пӗрле. Ну, юрлан чухне. Ага. Аса илтерчӗ те халь хам савнине аса илтерчӗ те хам савнине тӑван килте Натял сӑр шывне, хитре хӗре, хитре чуптунине тата алран ҫеҫ тытнине. Ах, юхмаҫӑм. Ах, юхмаҫӑм, чи асли, ӑсли сӑвӑҫ, сӑвӑҫӑм. Чечекленес пӗр пек ҫӗр ҫинче, юрӑсем сан юхчӑр анлӑн-анлӑн, сӑвӑсем те юлччӑр чӑваш чӗринче. Чӑваш чӗринче. Макаров. Акӑш. Акӑш. 10.04.21. Отдай. Лица пӑхасшӑнччӗ. Сир вара, что служит уни инҫетре тесе ҫырать. Халь миҫе тенкӗ пур? Халь миҫе тенкӗ ҫумра? Полиция на полтора-два часа только Сейчас лучше ангела, мана стыдно. Еп депутат пулас пулсан, елеп точно. Ну все, Пӗр куна мар иле пуҫне. Домне, вуникӗ домна дома иле. Вуникӗ домна дома Кандидат в депутаты. Передайте, пожалуйста, в Ҫакӑ патне килсен, ҫакӑ тӑван патне килсен, сари сарӑ пулнӑран. Пурне каймасть аламран, ай-яй-яй-яй-яй-яй. Юратнӑ Михаил Николаевич Юхма. Ҫавӑн пекех шӑнкӑр-шӑнкӑр юхса выртнӑ шыв патӗнче ҫуралса ӳснӗ чӑваш каччи. Чӑваш каччи пӗчӗкрен ҫитӗнсе чӑваш халӑхне кирлӗ пулса, ҫитӗнсе тӑрса, вӑйлӑ ҫын этем пулса халӗ ҫавӑн пек сумлӑ ҫула ҫитнӗ пирӗн Михаил Николаевич. Чӑваш чапӗ, тӗнче чапӗ Ҫавӑн пек илемлӗ ҫынсем, илемлӗ историксем, илемлӗ ҫынсем ҫурлаҫҫӗ, ҫуралаҫҫӗ, хӑть те ӑҫта та, тен, пин ҫулта пӗрре кӑна пуль. Пирӗн чӑваш тӗнчине те ҫавӑн пек Михаил Николаевич килнӗ. Эсир халӗ хӗрсем пӑхса илӗр ҫакӑнта пӗтӗмпе Михаил Николаевич Юхман ӗҫӗ вӑл, ӑс-тӑнӗ вӑл. Унӑн ҫакӑнта шухӑш мӗнле тухни ҫинчен каласа паракан историлле ҫакӑнти пӗтӗм материал. Куратӑр-и? Ҫав тери питӗ чунлӑ, пуян, тӗлӗнсе каймалла илемлӗ ҫын. Вӑт ҫавӑн пек кашнин тӑрӑшса ҫапларах малалла-малалла каясчӗ, вара чӑваш чунӗ те, чӑваш пурнӑҫӗ те илемленсех пырӗ, тӗнче те хитреленсе кайӗ. Ҫапла ведь? Эпир вара хальлӗхе Михаил Николаевича 85 ҫулӗ тултарнӑ ячӗпе чунтан-вартан саламлатпӑр! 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 Михаил Николаевич, сире тӗнче аймалла ҫимӗҫсем паян саламлама илсе килтӗмӗр. Кашни кун ҫавӑн пек апатсем ҫисессӗн эсир 125 ҫула чӑнах та ҫитенӗр. Ҫавна Халӗ фильм снимать. Акуле ҫимӗҫсене парнелет малтан. Пирӗн чӑваш ҫӗршывӗнче те тепӗр 20-25 ҫултан ҫавӑн пек ҫимӗҫсем пулаҫҫӗ ӑна. Пӗлетӗп, шанатӑп, туятӑп. Вӑл пулать ҫавла. Ну, ку пек кукӑльсене чӑвашсем, хӗрсем пӗҫерме пӗлеҫҫӗ. Ку хуплу пекех илемлӗ япала. Кӑна та парнелетпӗр Михаил Николаевича пирӗнтен тараватсенчен. Фотографируйте каждое движение. Кӑна. Тата ӗнтӗ тарават ансамбль хӗрӗсем вӗсем курӑр, хӑйсем те мӗне илемлӗ. Ҫапла вӗт. Тепринче эсир ҫӗр ҫула ҫитсессӗн, тен, унтан маларах та, тен, тӑрвунӑ ҫула, ҫапла вӗт. Эпир сире чӑваш кӗпи парнелетпӗр ӗнтӗ. Ну, кунта халӗхе, тен, хӑвӑр пӑхса мӗн илмеллине, кунта килсен пӗчӗк кӑна укҫаллӑ парне те пултӑр терӗмӗр. Ҫапла вӗт? Чунтан. Михаил Николаевич, зеленый бали хочешь терӗҫ, зеленый. Аха. Халӗ вара, халӗ эпӗ вара чунтан вара Михаил Николаевича. Михаил Николаевич, эсир хӑвӑрах пӗлетӗр. Чӑнах та тӗнчери паллӑ, ӑна пӗтӗм аякрисем те, ҫывӑхри тӗнчерисем те халӑхсем паллаҫҫӗ, профессорсем унпа калаҫаҫҫӗ, пысӑк ҫынсем президентсем ӑна ал параҫҫӗ. Тӗлӗнсе каймалла. Кам паянхи куна мӗнле президента урӑх ҫӗршывне ал панӑ? А Михаил Николаевич вӑл сахалтан та пӗр 12 президент аллине тытнӑ. Ҫӳллине пӑхӑр вӑл. Ҫавӑн пек. Ҫапла вӑл. Мӗншӗн унӑн ӑстӑнне тӗнчере ӗнтӗ пӗлеҫҫӗ, мухтаҫҫӗ, унпа савӑнаҫҫӗ чӑвашсем кӑна мар, питӗ нумай халӑх. Эпир халӗ вара Михаил Николаевич ҫинчен тата тепӗр каласшӑн. Питӗ нумай сӑвӑсемпе виҫҫӗр, эпӗ шутланӑччӗ унӑнне 323 юрӑ унӑн сӑввисемпе. 83 юррине хам та пӗлетӗп. Шутласа пыратӑп. Паян вара эпир халӗ ҫак ансамбльпе курӑр эсир ман ансамбле хӗрӗсем те мӗн чаплисем те тата ҫамрӑксем хутшӑнчӗҫ. Ман халь ҫӗнӗленсе кайнӑ ансамбль темелле. Эпӗ ертӳҫи Клара Осокина, эсир мана паллатӑр. Вара эпир халӗ Михаил Николаевич ҫырнӑ сӑвӑсенчен виҫӗ юррине илсе килтӗмӗр. Эпир нумай пӗлетпӗр, анчах та паянлӑха ҫапах та вӑл сехет шаккать. Вӑхӑт шӑвать, ҫавӑнпа виҫӗ юрлатпӑр. Пӗрремӗш юррине юрласа парӑпӑр. Шупашкар тӳпере хӗвел йӑл кулать. Тӳпере, тӳпере хӗвел йӑл кулать, ун ытамӗнче ман хула. Сана Шупашкарӑм, эп сана юратрӑм, Унӑн чӗрере ӗмӗре. Шупашкар, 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 пысӑк ҫиллӗ хитре ҫӑкасар. Маншӑн эсӗ чи хаклӑ хула, Шупашкар. Ҫут хӗвел ҫиҫет тӳпере, Сарпике хули чӗрере юнашар ӗҫлетпӗр, ҫӗн ҫуртсем ҫӗклетпӗр, Атӑл хӗрринче, куртӗнче. Шупашкар, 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 юрату илекен ҫӑкасар. Маншӑн эсӗ чи хаклӑ хула. Шупашкар Сӳнет тӳпере, юрату сӳнмест чӗрере. Пирӗн пурнӑҫ ҫулӗ ӗмӗр такӑр пулӗ, ҫирӗп те тату юрату. Шупашкар, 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 ҫамрӑксемшӗн паха ҫӑкасар. Маншӑн эсӗ чи хаклӑ хула, Шупашкар. Ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла. Шупашкар, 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 ҫамрӑксемшӗн пахаҫӑ касар. Маншӑн эсӗ чи хаклӑ хула. Шупашкар, Шупашкар, Шупашкар! Шак тутараҫҫӗ чӑвашсем! Тав сире, Михаил Николаевич. Мӗне юрӑсем. Тепӗр юррине юрлатпӑр. Ҫак юрра нимӗҫсем юрлани мана тӗлӗнтерчӗ. Сире каланӑччӗ-ха. Мӗне хула мӗне юбилейне килнӗ вӗсем. Нимӗҫсен хорӗ. Тӗлӗнмелле хитре юрларӗ сӑмахсене. Ну, мӗн татса калас ӗнтӗ вӗсем. Ну, эсир юрлани ҫитеймест пуль. Правда, вы себе. Тепӗр юрри. Вӑл пирӗншӗн кӑшт кӑна ҫӗнӗрех. Мӗншӗн ӑна солистсем Иван Христофоров ӑна юрланӑ, дуэтпа та нумай юрланӑ. Хальхи вӑхӑтри юрӑҫсем те юрлаҫҫӗ. Ҫулҫӑ тӑкӑнать кӗркунне. Эпӗ ӑна вуласа тухрӑм. Хӑш вӑхӑтра эсир ҫырнине тӗлӗнсе каймалла истори, ҫакӑ юрӑн историйӗ. Ҫавӑнпа халӗ эпир ку мажортан куҫатпӑр минора кӑштах. Мӗншӗн тесен ҫулҫӑ тӑкӑнать кӗркунне вӑл, хӑвӑрах пӗлетӗр ӗнтӗ вӑл кӗрхи кун ҫинчен. Ҫапла ведь? Октябрь. Октябрь, сентябрь, ноябрь. Тӳпере хӗвел ах ытла йӑваш. Ми минор. Соль, ля, соль, ми, ми, соль, си, соль, ми. Тӳпере хӗвел ах ытла йӑваш, Унаши ҫитмест ман валли. Ҫулҫа таканать, ҫулҫа таканать, ҫулҫа таканать кӗркунне. Ҫулҫа таканать, ҫулҫа таканать, ҫулҫа таканать кӗркунне. Ҫуркунне ҫитсен сивӗ хӗл ҫитет, сивӗ хӗл хыҫҫӑн ҫуркунне. Анчах ҫурхи кун мана валли мар, мана валли мар ҫак илем. Анчах ҫурхи кун мана валли мар, мана валли мар ҫав илем. Ҫуркунне ҫитсен пӗтӗм сӑварман, йывӑҫ курӑк пек Ҫаваланать, пакана ларать, ҫулҫа каларать, ҫӗнӗ пурнӑҫпа савӑнать. Пакана ларать, ҫулҫа каларать, ҫӗнӗ пурнӑҫпа савӑнать. Мӗншӗн-ши этем ҫуркунне ҫитсен йывӑҫ курак пек йӑвимест, чӗрӗлсе тарса Епле вӑй хурса ҫӗнӗ пурнӑҫпа савӑнаймасть. Чӗрӗлсе тарса тепре вӑй пухса ҫӗнӗ пурнӑҫпа савӑнаймасть. Ҫакӑ юрӑн историне ҫапах та паян мӗншӗн тесен пирӗн умра хӑй авторӗ Михаил Николаевич пур пирки питӗ тепре илтес килет. Эп хӗрсене кӑшт кӑна каласа панӑччӗ ун ҫинчен. Кунта пӗр юрӑ мар сирӗн, тата эсир ҫырнӑ. Кунта ҫак сӑмахсене пирсунтӑра писательсен ҫуртӗнче ҫырнӑ. Вот, темскер хама япӑхра суяп ӗнтӗ. Роман ҫырма кайнӑ ӗнтӗ, роман ҫырӑнмас ҫапла. Вот тинӗс тухап, шухӑшлап, мӑтӑлап ӗнтӗ. Питӗ тунсӑхлап, мӑшӑра курас килет. Пӗр мӑшӑрпа кайкаланса ӗнтӗ. Ҫапла вара ҫавӑн чухне эпӗ мӗн пӗр миҫе пӗр 15 мӗн сӑвӑсем ҫырнӑччӗ. Сирӗнпе нумай. Ҫавсене таврӑнтассӑн мӗне патӑм композитора Юрий Кудаков. Юрий Кудакова патӑм мӗне тетрадьне патӑм ҫапла. Кайран хайхи радиопа ҫак юрра параҫҫӗ. Ҫак юрра пара эп манса кайнӑ вӗсем ҫинчен ҫак юрра параҫҫӗ. Ун ҫине пӗр ҫак Чӑваш общество культура центрне тунӑ. Пӗрле ӗҫлекенсене калап, ман юрри вара тет, ман ман сӑвӑ пек туйӑнса кайрӗ те хайхи пулаҫҫӗ. Аха, вара калаҫӑнчӗ Михаил Кассилин тесе. Сӑмахтан ман ҫав вара Юрий Кудаков ҫав кашни сӑввине юрӑ тунӑ. Молодец. Чунтан, чунтан тухать. Ҫак Мускавра пӗрле юрларӗҫ. Тӗлпулу ирттернӗ чухне. Хайхи ытапӗнче юрлакансене ку сӑввӑн авторӗ кам пӗлет-ши? Ку вӑл халӑх юрри вӗт Эп ҫырӑнтерем ҫук пуль Снедр шакал ҫитерес вара. Вот тавах сире, хӗрсем, тавах. Ну, Матвей, тавах кӑларӑп, питӗ маттур. Урхамахсем тӑраҫ тапӑртатса. Эп халь ку ҫак юра юличчен эп истори каласа паратӑп. Пинте тӑхӑр тӑхӑр иккӗмӗш ҫулта эпир Мускава кайнӑ та ӗнтӗ, пирӗн ҫемье, Осокинсен ҫемйи. Эпир ҫак юра юрлатпӑр. Вара пырса тӑчӗҫ дагестансем, Дагестан ачисем, милиционерсем. Пырса тӑчӗҫ те Мӗскер эсир теҫҫӗ пирӗн юрра илнӗ, пӑха пирӗнне юрлатӑр теҫҫӗ. Юрий Кудаков ҫырнӑ ӗнтӗ тапӑр-тапӑр лаша сикет вӗт-ха. Вара эп кайрӑм калап, эх, Дагестан ачисем теп, а лаши вӗт-ха сирӗн патра та сикнӗ, пирӗн патра та чупнӑ. Эпир те ҫав, ҫав ҫемьеренех тухнӑскерсем тесе ӑнлантартӑмӑр та. Вара вӗсем пирӗн хыҫа пырса тӑчӗҫ те, ну, ла-ла-ла теҫҫӗ ӗнтӗ Ла-ла-ла-ла-лай, ла-ла-лай, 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 ла-ла-ла. Урхамахсем тӑраҫ тапӑртатса, ҫилхипе ҫӗсене вӗҫтерсе, Сар патне килтӗм сӑмсӑр туса, инҫе ҫула паян кӗскетсе. Тар патне килтӗм хисеп туса, инҫе ҫула паян кӗскетсе. Эй, чунтан савӑнар тӑвансем, пӗрле пулнӑ чух савӑнар. Чунтан савӑнар, савӑнар, пӗрле пулнӑ чух савӑнар. Чунтан савӑнар тӑвансем, пӗрле пулнӑ чух савӑнар. Чунтан савӑнар, савӑнар, пӗрле пулнӑ чух савӑнар. Хуркайӑксем пӗрле пуҫтарӑнсан, ҫуначӗсен яя ҫилеке, тӑвансем пӗр-пӗрне пуҫтарӑнсан, кӑмӑлӑма ярам ирӗке. Тӑвансем пӗр-пӗрне пуҫтарӑнсан, кӑмӑлӑма ярам ирӗке. Эй, чунтан савӑнар тӑвансем, пӗрле пулнӑ чух савӑнар. Чунтан савӑнар, савӑнар, пӗрле пулнӑ чух савӑнар. Чунтан савӑнар тӑвансем, пӗрле пулнӑ чух савӑнар. Чунтан савӑнар, савӑнар, пӗрле пулнӑ чух савӑнар. Ла-ла-ла-ла-лай-ла-ла-лай, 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 ла-ла-ла-ла-лай-ла-ла-ла. Чӗкеҫ патне чӗкеҫ пуҫтарӑнсан, пӗтӗм чӗкеҫ чӗри савӑнать. Тӑван патне тӑван пуҫтарӑнсан, пӗтӗм тӑван чӗри савӑнать. Тӑван патне тӑван пуҫтарӑнсан, пӗтӗм тӑван чӗри савӑнать. Эх, чунтан савӑнар тӑвансем, пӗрле пулнӑ чух савӑнар. Чунтан савӑнар, савӑнар, пӗрле пулнӑ чух савӑнар. Чунтан савӑнар тӑвансем, чӗрле пулнӑ чух савӑнар. Чунтан савӑнар, савӑнар, пӗрле пулнӑ чух савӑнар. Саркайӑксем пӗрле пуҫтарӑнсан, юррисем вӗҫленмеҫ ниепле. Тӑван патне тӑван пуҫтарӑнсан, уйрӑлассӑм килмест ниепле. Тӑван патне тӑван пуҫтарӑнсан, уйрӑлассӑм килмест ниепле. Чунтан савӑнар тӑвансем, пӗрле пулнӑ чух савӑнар. Чунтан савӑнар, савӑнар. Пӗрле пулнӑ чух савӑнар. Чунтан савӑнар тӑвансем, пӗрле пулнӑ чух савӑнар. Чунтан савӑнар, савӑнар, пӗрле пулнӑ чух савӑнар. Лай-ла-ла-ла-лай-ла-ла-лай, лай-ла-ла-ла-лай-ла-ла. Чунтан савӑнар, савӑнар, пӗрле пулнӑ чух савӑнар. Эх! Поклон. Поэзия вӑл чаплӑ сӑвӑсене пуххи вӑл. Сонет ҫыраканӗ вӑл уже совершенный, уже пулса пиҫсе ҫитнӗ поэт, сонет. Хайран алне пустарах Чӑвашла пӗринче вырӑсла Сонет вӑл юрату сӑвви вӑл. Питӗ паха парне пирӗншӗн. Юратнине пӗлтерекен. Питӗ паха пирӗншӗн ку. Тавтапуҫах. Кӑшт кӑна ҫавӑн пек ҫырма вӗренес те. Хӗрсемесӗр халӗ пурте Чӑваш Республикинчи культура общество культура центрӗнче пирӗн пирӗн председатель Юхма Мишши вӗсене чунтан хӑй. Михаил Николаевич, ҫак каччӑна паман. Ӑна паман. Кӗнеке микилеп тет. Сонет, сонет, юрату кирлӗ ӑна. Ну, вӑл юрларӗ, вӑл юрларӗ. Роман ҫок, Роман, Все, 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 все. Пурте килер. Так. Халӗ вара пирӗн эпӗ каларӑм вӗт-ха эпир Чӑваш Республикинчи общество культури центрӗнче халӗ тӑратпӑр тата чӑпла вӗт. Кайран ал пустаратпӑр, паян мар, халӗ ҫукра. Тата тепӗр икӗ минут пире. Ҫук, пире иккӗ. Да. Каймалла. Ачасене ҫыртарса юхмасенчен те ӳкерчӗксем тунӑ, ҫавӑнта вӗсем пуҫтарӑнаҫҫӗ паян. Эпир патӑмӑр тата ӗҫ Барская Ленӑна. Лена Васильевна Барская вӑл Чӑваш Республикинчи писательсен союзӗн членӗ. Вӑл питӗ активлӑ пирӗн тата ҫитменнине. Вара вӑл халӗ вот эпир ыйтнипе, тарават ыйтнипе сирӗн ҫинчен татах сӑвӑланӑ. Вӑл ытти поэт, питӗ чаплӑ, лайӑх ҫыракан поэт. Елена Васильевна, сире халӗ сӑмах. Айтӑр. Ой, вӑхӑт сахал вӗт. Ҫук, Михаил Николаевич, ҫуралнӑ кун ячӗпе, ҫуралнӑ кун ячӗпе саламласа, юратса, пӗтӗм чӗререн юратса, хисеплесе сӑвӑ ҫыртӑм. Сана ӗмӗр-ӗмӗр мухтав. Хӗвелпе юратӑвӗ вӑл, хӗвел юратӑвӗ. Хӗвел юратӑвӗ. Чӑвашсен чи сумлӑ ҫыравҫине Юхма Мишшине. Ҫирӗппӗн утатӑн чӑнлӑх ҫулӗпе, Эс туятӑн чӑн чӑвашӑн сӑмахне. Сӑввусем сан, юррусем, сан калавсем чаплӑ, Вулӑр вӗсене чӑн чӑвашсем. Ирттерместӗн эс ахаль хӑв кун-ҫулна, Чун илемлӗхне паран ялан ҫынна. Эс савӑнтаран пире чун парнипе, Ҫын саван хисеплӗ ҫын эс тӗнчипе. Пурнӑҫ ҫулӗ ҫӑмӑл, пурнӑҫ ҫулӗ ҫӑмӑл сан пулман. Эс ҫавах та хӑв пуҫна нихҫан усман. Хӑв ятна та, сумлӑхна та, чысна яман. Чунупа ялан эс ҫамрӑк, ватӑлман. Чунтанах сана халь тав тӑватпӑр. Ӑнӑҫу, хавха, канӑ сунат, канӑ сунатпӑр. Эс пуртан хӗвеллӗн савӑнатпӑр. Сан пекех пулма халь тӑрӑшатпӑр. Малалла хӑюллӑн ҫеҫ утар, ӗмӗр-ӗмӗр чыс сана, мухтав! Маттур вӗт! Лена Васильевна тавтапуҫ парнеле согласование, тавтапуҫ чунтан. Вара халӗ сире валли паян сюрприз. Манӑн ансамбльте тала тепӗр хӗрача, ҫӗнӗ хӗрача килчӗ кунта ман пата. Вӑл Патӑрьел тӑрӑхӗнчен! Роза Алексеевна. Ансамбльте тараватра вӑл хӑех калать. Хӑех калать. Фамилия мӗне? Калать ҫеҫ. Ҫакӑн пек маттур, ҫакӑн пек хисеплӗ ҫынпа юнашар тӑнӑшӑн эпӗ паян питӗ хӗпӗртетӗп. Мӗншӗн тесен Сӑкӑт ҫӗрӗ ҫинче эпӗ те ҫутӑ кун курнӑ. Эпӗ 1952 ҫулта Сӑкӑт шкулӗнче вӗреннӗ, Сӑкӑт шкулӗнче ӗҫленӗ. Юхма Мишши вӑл пирӗн чи хисеплӗ Сумлӑ ҫынччӗ Сӑкӑт шкулӗшӗн. Тавах, Михаил Николаевич. Сире эпӗ вӑрӑм-вӑрӑм ӗмӗр сунатӑп. Ҫулӑр яланах такӑр пултӑр. Пӗр аллӑрта ылтӑн, тепӗр аллӑрта пурлӑх, умӑрта яланах сывлӑх чуптӑр. Ҫапла пултӑр. Чунтан савӑнар, савӑнсем, пӗрле пулнӑ чух савӑнар. Чунтан савӑнар, савӑнар, пӗрле пулнӑ чух савӑнар. Тав Юхма, чунтан Михаил Николаевич сире юратса тарават. Уложился и психичен. Хвалю, настоящий военный. А эпӗ навсегда запомнила сирӗн сӑмахсене. Мӗн вӑл юрату? Михаил Николаевич, мӗн вӑл юрату? Тесе ыйтрӑм эпӗ шӑпчӑкран. Юрату вӑл хитре юрӑ, терӗ шӑпчӑк. Сирӗн сӑмахсем. А, курни? Вара тепӗр ҫавӑн пек пысӑк уяв пулнӑ чухне тарават сӑмах парать, илемлӗ тумланса пурте чӑваш тумӗсемпе эпир унта те пилӗк, те ултӑ юрӑ та юрласа парат, юрласа паратпар. Вот ҫапла. Эсир арҫын пулнине систерсе. А из-за вас моя черешня. Клава. Все.